Sveta Eva. Elle arrive. Elle est là. L'air de l'air nu, nuage que le vent serre. Ce nid de lumière venue. Ton nom miraculeux. Ton nom lisse comme une feuille que la pluie a lavée. Ton don d'amour aux racines sans fin. Jamais tu n'as compris ce qu'était un labyrinthe jusqu'à ce jour, où face à toi-même tu dévorais la terre, de la boue plein les yeux, de la bouche bleue dépecée dans la crête d'une vague, pour déchirer à coups de dents la clarté. Mieux que personne, tu as compris cette angoisse dans l'odeur de la mer. Tu exigeais le soleil seulement dans la fournaise de ta pensée. Tes mains piquées sur les amants en fleurs, des épingles magiques. Tu as vécu ta souffrance dans un trou. Pour toi, pas d'horizon. Ne reviens pas, nous t'arracherions les yeux et nous les mangerions. Et nous serions à jamais sans sommeil. Ça ne va pas au fou d'avoir un nom. Tes jambes, tu courais. Des chevreuils livrés à l'entêtement du vent. Des étés qui servent aux enfants pour tenir les pages sanglantes. Des complètes passions. Férocement, humainement, tu faisais sauter les cordes de ton plaisir et tu te dénudais. Et tu t'applaudissais dans le miroir que tu ébranlais parfois de tes larmes. Des festins innombrables fondés sur ta langue, comme des paroles claires qui font jaillir la vie. Partout où tu allais, tu entendais ces voix anciennes qui te disaient à l'oreille « Reviens, reviens, Marina. » Le soupirail sous la neige n'a pas la force des étoiles pour se pendre à ton cou. Ne reviens pas. Coupe les racines de ta sauvagerie, jette-toi l'enfer au visage. C'est parfois un frère. Tu sèmes le feu en chantant, tu te bats comme font les pures vérités. Le silence épuise. L'espace va se rompre pour tout un peuple de morts. Va-t'en au loin nouer le faisceau des épis du jour. Et regarde, il y a un nœud coulant qui devient un nid de clarté. Et les branchages des olives, des ailes déployées.